Issin TV. Slam Rebbi fell-awen, azul fell-awen ay aytma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Tayi d la vidéo tis 138 deg ssensla n Rwu Taḍsa. Ssensla n tnecraḥt, d tukksa n lxiq, d tukksa n wul. S ufud i ɣ-d-tefkem kunwi, i mazal nqeddec, i mazal nettkemmil akka-yini. Tanemmirt-nwen d tameqqrant, d taḥmayant, imi teddum did-neɣ, tellim did-neɣ, ula d nekni ad nkemmel deg ubrid-nwen. Ur tettut ara les j'aime, les commentaires, d l'abonnement ijdiden. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ayaw srid ɣer tseḍsayin. Ui, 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 ui. Ad nebdu deg tseḍsayt i ɣ-d-iceyyeɛ gma-tneɣ Kusayla Aksal, ur ẓriɣ ara les détails wanisa-t, ad ɣ-isameḥ kan. Tanemmirt-ik d tameqqrant a gma-tneɣ Aksal. Taseḍsayt i d-iceyyeɛ akka tcubeh swaswa ɣer yiwet ḥeḍreɣ-as akka s yiman-iw. Deg l'avion, iqqim-d zdat-i yiwen wemɣar. Nebda nettmeslay akka nekk did-s, kra kan akka tusa-d teqcict-nni mi qqaren les hôtesses de l'air. Tixeddamin-nni n l'avion i d-ittserbin akken i yimsafren lmakla d tissit. Tezzuɣer-d akka s ufus-is taceryult teččur d tiqerɛunin n tissit, l'alcool. Tqerreb-d ɣer umɣar-nni, tenna-yas: "Monsieur", tenna-yas, "ad tessuḍ les alcools?" Tenna-yas: "Ah, agad Rebbi a yelli. Mi lliɣ deg lqaɛa ur t-tesseɣ ara, tura ɛad mi qerrbeɣ ɣer ɣur-s, irna rruḥ-iw iɛelleq deg yigenni, ad t-ɛṣuɣ din. Ar d-ners uma ɣer lqaɛa." Taseḍsayt-ayi iceyyeɛ-aɣ-tt-id gma-tneɣ Tufiq Menṣur. Tanemmirt-ik d tameqqrant a gma-tneɣ Tufiq. Ini-ak yella yiwen iruḥ ɣer Lurup, asmi d-yuɣal iḥka-yasen-d i yimdukal-is d acu i yeẓra, d acu i iwala. Ini-as: "Ad wen-ḥkuɣ ay imdukal, wellah ar yiwet n tikkelt din deg Fransa, kecmeɣ ɣer les toilettes ḥacakum, ɣer lvisi." Ini-as: "Anagar kan i ldiɣ tawwurt, tecɛel-d llamba-nni iman-is." Imir kan d-nnulfant llambat-nni iceɛlen s l'infrarouge, mazal ur d-wwiḍent ɛad ɣer da ɣer Lezzayer. Umbeɛd yeḥḍer dinna yiwen d afellaḥ ur t-yumin ara. Nni-as: "Aha kan, aha, tebɣiḍ ad tawiḍ s yes-neɣ lweqt. Ma yella ufrijidar ay tkecmeḍ." Ini-ak zik-nni uqbel ad tili trisiti, iqqim urgaz d tmeṭṭut-is ɣer tcemmaɛt. Taswiɛt kan tensa tcemmaɛt-nni. Tenna-yas tmeṭṭut i urgaz, nni-as: "Ger afus-ik azelmaḍ akka ɣer tama-inek, ad tafeḍ din yiwet n tcemmaɛt, ddem-itt-id." Irra-yas-d urgaz-nni, nni-as: "A taɛeggunt, deg ṭṭlam-ayi, anda i ɛelmeɣ aniwa i d afus ayeffus, aniwa i d afus azelmaḍ?" Nni-ak yiwen imlal akked umeddakel-is acḥal aya ur t-iẓri, deg mi mfaraqen asmi ɣran lwaḥi deg lprimar. Ladɣa yiwen deg-sen deg mi mfaraqen win iṭaxxer deg leqraya ur d-iwwi ara iman-is, ma d wayeḍ-nni ikemmel iḥrec, iqfez. Ihi asmi mlalen, msalamen, ttemseqsayen, win i d-iṭaxxren akken deg leqraya isteqsa wayeḍ. Nni-as: "Cfiɣ asmi nqerra lwaḥi tqefzeḍ. D acu i tt-id-tewwiḍ tura, d acu i txeddmeḍ?" Irra-yas-d, nni-as: "Tura aql-i xeddmeɣ d radiologue." Lmeɛna-ines d win isɛeddayen akken rradyu i yeɣsan imuṭan, wayeḍ meskin ur issin ara d acu d radiologue, ittɣil ixeddem deg lidaɛa. Nni-as: "Deg wanida? Deg la chaîne deux neɣ deg Rradyu Ṣṣumam?" Inna-yas yiwen: "Rrijim ɣer Izzayriyen", nni-as, "ad tetten akken tetten kul ass, d acu as-d-ssegrayen s nndama." Nni-ak yiwen itett deg restaurant akked umeddakel-is. Ameddakel-ines ittḥibbi lehrisa, irwa ɛemmer lehrisa ɣef tḍebsit-is. Ikker inna-yas: "Ur ẓriɣ ara d acu i k-iɛejben deg lehrisa, wac m lvitamin tesɛa?" "Walu." Irra-yas-d umeddakel-is, inna-yas: "Tesɛa lvitamin aḥ." Nni-ak yiwen d azzayri iruḥ iḥewwes ɣer tmurt n la Chine. Nni-ak taswiɛt ikellex-it yiwen deg métro, yuker-as aportefeuille-is. Azzayri-ayi iruḥ ssin ssin ɣer lkumisarya ad icetki. Isteqsa-t-id lkumisar-nni, nni-as: "Weṣfeɣ-d wa i k-yukren akka amek iga-t." Azzayri-nni iṭṭalay, ismuqul ɣer lkumisar-nni, ladɣa les Chinois akk ttemcabahen. Nni-as: "Wellah ar waqil ma ur skaddbeɣ ara ar d kečč maṭi." Nni-ak yiwen urgaz tezɛef fell-as tmeṭṭut-is, teččeḥ fell-as, tegguma akk ad s-temmeslay. Iɛedda iruḥ ɣur-s, ittḥellil-itt-id akka ad s-ikkes zzɛaf-nni. Inna-yas: "Iwacu yeɛni i tfeqɛeḍ fell-i? Iwacu i tzeɛfeḍ fell-i? Yella kra wass i d-skaddbeɣ fell-am kra?" Terra-yas-d, tenna-yas: "Kul ass teskaddibeḍ-d fell-i, ih." Irra-yas-d, nni-as: "Akka ɛad kul ass skiddibeɣ-am-d. I daɣ d iwacu mi tzeɛfeḍ fell-i ass-a?" Nni-ak yiwen d ajapuni yusa-d ɣer da ɣer Lezzayer, ixdem deg lduman n lpitrul. Ɛeddan kra wagguren kan, kra lechur, yumen s Rebbi, ikcem-d ɣer lislam. Steqsan-t les journalistes, nnan-as: "Amek lammi tuɣaleḍ tumneḍ s Rebbi, tkecmeḍ-d ɣer ddin n lislam?" Irra-yasen-d, nni-as: "Asmi walaɣ s wallen-iw iqudas n lpitrul ttcuddun-tent s ucamberyal, dinna i ɛelmeɣ belli ḥaca s lqedra n Rebbi kan i tbedd tmurt-ayi." Nniɣ-ak yiwen deg temdint n Bgayet iruḥ ɣer upoissonnier, win iznuzan lḥut, ad d-yaɣ kra. Akken i s-d-ittazen kan, ittwali imcac ttezzin-d akk dinna, ṭṭeyyiren-asen akka kra iḥitawen ittwaɣen. Ikker inna-yasen urgaz-agi, inna-yas: "Awɣet a wlad ad teččem, awɣet! Kenwi meqqar tesɛim zzher. Iɣaṭen msakit d imcac i ttɛicen deg Adrar d tama n Rrast. Deg leɛmer-nsen ur teɛriḍen, ur sraḥen uma d rriḥa-s." Nniɣ-ak yiwen umeẓṭul iruḥ ad d-yaɣ lxebz, aɣrum deg lkuca. Yufa la chaîne annect-ilatt, mačči d kra yettraǧu-t. Iɛedda iḥreq la chaîne, iruḥ direct au comptoir. Inna-yas i ukewwac-nni: "Awi-d xemsa tbagiṭin." Inna-yas ukewwac-nni, inna-yas: "Ur tugadeḍ ara Rebbi yeɛni?" Inna-yas: "I wi akk iɛussen akka xedmen la chaîne, mačči d irgazen?" Irra-yas-d, inna-yas: "Anda llan irgazen? Irgazen ahan deg uxxam-nsen i tetten lmeṭluɛ akken iḥma." Nniɣ-ak yiwen d ṭṭbib ixdem-as l'opération i yiwet n tmeṭṭut, ikka fell-as 6 sswayeɛ bac ur tfuk l'opération-nni. Lemmi d-iffeɣ, isteqsa f urgaz n tmeṭṭut-agi. Iruḥ-d ɣer ɣur-s, isteqsa-t. Inna-yas: "D kečč i d argaz n tmuṭint-agi, flantiya?" Inna-yas: "Oui a docteur, d nekki." Inna-yas: "A lxir ncallah, kkes-iyi anezgum a docteur, amek?" Irra-yas-d ṭṭbib-nni. Inna-yas: "A yemma, wellah ma ẓriɣ d acu ara k-d-iniɣ." Inna-yas: "Nekkni nexdem ayen yellan deg ufus-nneɣ, mais Allah ɣaleb, tameṭṭut-ik ad tkemmel akk tudert-is tparalizi. Lmeɛna-ines d kečč ara tt-isseččayen, ara tt-isseswayen, ara tt-ittaddamen, akka ara teqqameḍ seg-s alma d asmi ara temmet." Win imir d ayen ifeccel, ur s-iqqim kra, iceqqer deg ifassen-is, inna-yas: "La ḥawla wala quwwata illa billah." Mbeɛd ṭṭbib-nni yewwet-it-id ɣer tuyat. Inna-yas: "Acu i k-yuɣen?" Inna-yas: "Ttqeṣṣireɣ kan did-ak." Inna-yas: "Tameṭṭut-ik temmut." Irra-yas-d imir urgaz-nni. Inna-yas: "Ah, yak-id a lbandi, tebɣiḍ ad yi-tesdaɛceḍ, ah?" Zik-nni ttɛeddayen-d les dessins animés, les Mickey imi qqaren Captain Majid. Les Mickey-nni spécial f lfutbol, f ddabex uḍar. Inna-yas yiwen: "Ikna-yi Rebbi ulac lesṭad i imeqqren akk deg ddunit annect lesṭad-ayi Lkapten Majid." Inna-yas: "Sebḥan Allah, deg mi yeṭṭef lbalu, idimari deg tazzli ass n lexmis, lemmi d ass n ssebt s wamek i yewweḍ ɣer tlemmast n lesṭad." Nniɣ-ak yiwet n tselmadt tenna-yas i yinelmaden-is, tacixet tenna-yas i les élèves, tenna-yas: "Inim-iyi-d d acu i tebɣim ad tuɣalem asmi ara timɣurem." Kul yiwen d acu i s-d-inna. Wa yenna-yas ad mageɣ d ccix, wa yenna-yas ad mageɣ d ajenyur, wa yenna-yas ad mageɣ d lǧuǧ. Lemmi d-issawel uneggaru akk deg-sen deg leqraya, yenna-yas: "Nekk ad mageɣ d ṭṭbib." Tettaḍsa tcixet-nni, tettmesxir fell-as. Tenna-yas: "Wellah wa yettḥeḍer lmut, d kečč kan i yellan, ur d-usiɣ ad t-ṣwaniɣ ɣer ɣur-k." Irra-yas-d uqcic-nni. Inna-yas: "Uma d nekki nniɣ-am-d ad mmageɣ d ṭṭbib, ur m-d-nniɣ ara ad mmageɣ d avitrinaire, d ṭṭbib n lmal." Inna-yak yiwet n tikkelt Ǧeḥḥa immug d lqaḍi, d lǧuǧ. Usan-d ɣur-s sin mxaṣamen bac ad sen-d-ifk tifrat. Lemmi d-iṣennet i tedyant-nsen i snin, iɛewweq aniwa i yesɛan lḥeqq deg-sen. Iḥṣel amek ara ixdem, iɛedda inna-yas i uɛesker illan zdat-s, inna-yas: "Aya, efk-asen tiɣrit lɛali i snin." Lemmi iṣewweḍ i snin s ukrafaj, yuɣal-d imir ɣer Ǧeḥḥa. Inna-yas: "Ayɣer a sidi lqaḍi, mi tḥekmeḍ ad ččen tiɣrit i snin?" Inna-yas Ǧeḥḥa, inna-yas: "Lḥemdullah, akka tura ssuriɣ ur imniɛ ara umesbaṭli zzi-sen." Ṭillet kan, walit kan. Nniɣ-ak tay d ṣṣura uqcic mi ara s-ifk baba-s tiɣrit, umbeɛd ad ters lmakla, ad s-yini baba-s: "Rwaḥ ad teččeḍ", win ad s-yini: "Ala." Nniɣ-ak yiwen yurar luṭu, irbeḥ 10 imelyaren. Ɛelmen at wexxam-is qbel ad iɛlem netta. Ihi ugaden ad iɛlem kan ad iḥbes wul-is, ad teṭṭef-it lkardiyak. Ɛeddan ceyyɛen-as mmi-s ɛemmi-s isem-is Samir, netta i s-issen i lɛeqliya-s, issen amek ara s-iruḥ. Iruḥ ɣer ɣur-s, imsalam did-s, nni-as: "Ḥeqqa ad k-steqsiɣ a mmi-s ɛemmi, a lukan ad trebḥeḍ 10 imelyaren deg luṭu, amek?" Nni-as: "Ih, tuksaneḍ akken." Nni-as: "La, lukan ad rebḥeɣ 10 imelyaren, am fkeɣ-ak-d azgen." Samir meskin iḥbes wul-is, iɣli din. Tiyi d tiseḍsayin tiwezlanin tifsusanin. Nniɣ-ak yiwen bac ad iruḥ ɣer lqahwa, iruḥ ɣer latay. Wayeḍ iswa lqahwa, ḥeṣlen-as ikersiyen-nni. Wayeḍ ibɣa ad yut ddara, swiɛt tewwi-yas-d dadda-s. Nniɣ-ak illa yiwen, sin, tlata, rebɛa. Akka ay aytma yessetma, newweḍ-d ɣer taggara n la vidéo-agi, d tayi d taseḍsayt taneggarut. Tanemmirt-nwen d tameqqrant imi tellim did-neɣ almi d dagi. Ma la ɛejbent-awen les blagues-nneɣ, tettim-tt-id seg wulawen-nwen, ur tettum ara ad tpartajim la vidéo-agi i yimeddukal-nwen, ad txedmem les j'aime, les commentaires, d l'abonnement ijdiden i d-inernan. Neǧǧa-yawen lehna, ar timlilit ɣer la vidéo i d-iteddun, ncallah.